Григорий Массаев, Игнат Андросов, Платон Саввинов, Александр Халыев курдук ааттаах бөҕөстөр хабыр хапсыһыыларын көрө икки күн устата дьон толору тоҕуоруста. Чурапчы, Томпо уонна Хаҥалас улууһун бөҕөстөрө манна отборочнай курдук кэлэн киирсээдилэр. Биирдии хаҥа кили үстүү бөҕөстөөхтөр. Олор Кубок Федерация булуохтаах, онно путевка курдук дьаһалар бэйэлэрин улуустарыгар диэбит курдук. Халбас харата хапсаҕай халбарытар албастара, күөрэтиилэр, хатыйыылар, умса төннө хамсаныылар, тэлэкэччийэ көтүүлэр, манар кэтэспит дьону өрө көтүтэ үөртүлэр, ноо хаһыыны дуораттылар. Дмитрий Варламов былырыын бырааттын аҕалынан бириистэрин Күрэхтэһиигэ Нерюнгриттэн анаан кэлбит Хапсаҕай Федерациятын бас дьоно манна көрүбүт, үллэстибит үөрүйэхтэрин инникитин торумнуур улахан түһүлгэлэригэр туһаныахтара. В следующем году мы планируем провести э, турнир категории А с помощью наших спонсоров, э, при помощи наших э, старших друзей и товарищей из Якутска. Мы вообще в будущем планируем даже провести международный турнир. Түһүлгэ маанылаабыт бөҕөстөрүттэн ааттаатахха Владимир Андросов ыйааһыныгар 70 киилэҕэ Таатта Боотура Игнат Андросов кими да быһа хаамтарбата. Тоҕус уонна тоҕус уонтан үөһэ ыйааһыҥҥа Таатта уоланнара Александр Халыев уонна Леонид Попов чаҕылхайдык бастаатылар. Онтон 80 киилэҕэ Денис Сивцев илиитин күөрэччи көтөҕөн Хаҥаластан кубокка ким барарын бу кыайыынан быһаарда. Дьарыктаах киһи иһин биир кыайар буоларла. Элбэхтэ күрэхтэһиэххэ наада. Уонна иһин биир биһиттэн эбэ уһуннук дьарыктаммыт дьоннобут биһи. 15 сыл тустуунан дьарыктаммыппыт. Бэйэм Россия спордун маастарабын, хапсаайга маастарбын эмиэ. Уонна бириэмэ буламмыт манна кэлэн күрэхтэстибит. Быйылгы күрэхтэһии уратыта муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар түһүмэх оннугар 65 уонна 70 киилэҕэ көҥүл тустууну киллэрбиттэрэ буолла. Манна туһааннааҕынан Владислав Кривошапкин уонна Игнат Андросов чемпион үрдүк аатын сүктүлэр. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.